Diyos maray na hapon, matindog na po ang gabo sa pagpuang kasatuyang nobenaryo. Hearts all filled with sadness, sing Jude call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, me your righteous Son. Jesus, joy, my every ear. If it be His holy will, like you I long to be, evermore His friend, now and eternally. Love's force has no end. Patron of the hopeless heart, work on me your righteous Son. Jesus, joy, my every ear. If it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you to our Lord Jesus Christ, to whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Judaeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen.
Please kneel. Most Holy Apostle, Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and evokes universally as a patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God in all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love of Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it is will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking to your powerful intercessions. Intercession, Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saint. To Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes to seek for. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love, as is all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I'll be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter the sorrowing and wretched of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, ulikan mga ngalasan kan sa imong nilalang, ulikan sa imong pangataman, sa pagtaumokan sa mong mapangaipudigdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na parataman kan sa imong nilalang, day imi nasabotan, asin nautoban sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin mo niya na mamatayan mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtukang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kay minahaganin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrogaring sa peligro din mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging maresponsableng panaataman kan sa imong nilalang asin mga matinabang na parasurugan kapag nangangaipo. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibig mo kami. Sa ngarang ka na pati ng aki, pati kang Espiritu Santo. Amen. Matukaw mo na po. Pinapagirumdum po giraray sa mga deboto ni San Judas Tadeo na sa paglaog ang simbahan asin pag-atendir kan banal na misa, paki-off ilag po sa silent phone sa indong mga cellphone, likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text bago man importante.
urog na sa laogan Santa Misa. Mantinuron ta po ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, urog na ang selebrasyon kan Santa Misa. Diyos mabalos po. Isabay niya to sa misang ini ang manasunod na intensyones. Pasasalamat by Immaculate Dolls Berinia for successful angiogram by Agnes Arnedo and family. Thanksgiving by Georgina D. Distura for ACDI MPC anniversary by ACDI Multipurpose Cooperative by Luz's family for celebrating Jesalica's birthday today by Belen Austria and family by Ellen Abarientos, Nathalie B. Abarientos, for passing the civil engineering licensure exam by John Luigi Guerrero and family. Thanksgiving by Magallanes family and by Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. For special intention for the Certified Public Accountants Licensure exam by Eliza Joyce Moran, Flor de Lisa Villar, Janet Dino. Asin man sa mga minasunod na kalag, Richard by An Anonymous, Luis Sr. by Bilon family, All Souls by Agnes Arnedo and family, Fidelina and Lucio by Orolfo family, Junicia by Eva I. Monson, Jesus by Belen Austria and family, asin man sa kabos na kalag sa purgatorio. Mataindog na po ang kabos sa pagpuan. Banwan magarawit na madya, paladan ka, dakulang biyayang pangako niya, nagsirang na. Dakulang biyayang pangako niya, nagsirang na
Sa ngaran ka namasin, kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasay no kabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa indo kabos mga tugang. Marhay na hapon man. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nga ni magkani o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kang mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan maherak. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo maherak. Ika nagtutukaw sa to kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan maherak. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran, Amen. mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa paman, na nagandam ki San Atanasio, Obispo, bilang marahayo na parasurog kan pagka-Diyos kan sa imong aki, kaugaying warasan na kaming nagagaya-gaya sa sayang katukduan asin pangataman, daing untok na magtalubo sa pakasabot asin pagkamot sa imo. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Himatay o niyato ang enot na babasahon. Ginunoo sa mga gibo kan mga apostoles. Pakatapos ning halawig na orolay, si Pedro nagtindog asin nagsabi, "Mga tugang, aram nindong padagos na kan mga enot na aldaw pinili ako nin Diyos. Tanganing isang nguso ko madangog kan mga pagano an marahay na bareta asin magtubod sinda. Ang Diyos na nakakabasa kan puso nin tawo nagpahayag na uyon sa sainda. Kan itao niya sa indaan Espiritu Santo, siring kang pagtao kaiyan sa to. Ang Diyos na inin pinapalain, Hudeyo o bakong Hudeyo, nilinig niya ang sa indang mga puso huli sa pagtubod. Dai daw ikakaanggot nin Diyos na sa mga paratubod na iyan ipapaasan nindo ang sarong karga na ni kita niyan sa tong mga magurang nagkaigwaning kusog sa pagpaasan. Ang sa tuyang pagtubod, iyo na kita makaligtas, huli sa grasya ni Jesus na kagurangnan, asin sindasiring man. Sa mga tataramo na ini, nagtuninong ang bilog na katiriponan, dangan naghimati sinda ki Bernabe, asin ki Pablo, na nag-usip kan gabos na mga tanda, asin nga ngalasa na ginibo nin Diyos, huli sa inda para sa mga pagano. Pakatapos ninda pag-usip, si Santiago nagtaram, "Mga tugang, hinanyo ganindo ako. Ipinaliwanag ni Simeon na sa kapinunan ang Diyos nagpili para sa iya nin sarong banwaan hali sa mga pagano. Ini uyon nagayos sa mga itinaram kan mga propeta. Huli taan kasuratan nagsasabi, pakatapos mabalik ako, tanganing patindugon giraray ang napukan na harong ni David. Papatindugon ko giraray sa iyang pagkarumpag, asin sa kuyang papakarahayon. Dangan an kagurangnan hahanapon nin dagabos na katawuhan asin nin gabos na banwaan na dusay sa iyang ngaran. Ini ang sabi nin kagurangnan. Ini ipinahayag niya poon pa kaito. Kaya sa paghona ko, diin niya to pagtawan nin kagabatan ang mga pagano na minadulok sa Diyos. Tama ng sinda, suratan ta na maglikay sa anuman na idinulot na kan mga Diyos-Diyos. Sa pakikisambay, sa karne nin mga tinuok na hayop asin sa dugo. Huli tapoon pa kaito ang katugonan ni Moises binabasa lambang Sabado sa mga sinagoga asin ipinaghulit sa lambang banwa." Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Irukyaw ang sa iyang mga ngalasan sa gabos na banwaan. Irukyaw ang sa iyang mga ngalasan sa gabos na banwaan. Bagong awit awiton sa kagurangnan, mag-awit sa kagurangnan, kamo gabos na banwaan. Awitan an kagurangnan, umawon an sa iyang ngaran. Irukyaw ang sa iyang ngalasan sa gabos na banwaan. Iharubayan sa iyang kaligtasan arwal daw, isabian sa iyang kamurawayan sa mga banwaan.
Sa gabos na tawo, ibantog ang sa iyang mga gibong ngangalasan. Irukyaw ang sa iyang mga ngalasan sa gabos na banwaan. Sabihan ang mga banwaan, ang kagurangnan hade, siya ang nagpasarig kang kinaban, dai matatanyog. Nagahadi siya sa katawohan, dara ang katanosan. Irukyaw ang sa iyang mga ngalasan sa gabos na banwaan. Ang pagrukyaw ang Santo Ebanghelyo. Alleluia. Alleluia. Ikaw kagurangan, handalan, anuhay asin, katutuan. Alleluia. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, "An Ama namot sako, ako man namot sa Indo. Magdanay kamo sa pagkamuot ko. Kung utubon Indo an sakuya mga tugon, magdadanay kamo sa sakong pagkamuot. Siring na ako naguutob kan tugon nin sakong Ama, asin nagdadanay sa iyang pagkamuot. Ini sinabi ko sa Indo, tanganing makidumamay kamo sa sakuyang kaugmahan, asin magin dalisay sa Indong kaugmahan." Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang. Marhay na hapon man po. Sa satuyang ebanghelyo ngunyan, yaon kita sa tagpo na kung saan nagpapadagos an satuyang kagurangnan na si Jesucristo na magtukdo sa iyang mga disipulos. Asin man siyempre, by extension, muyan niya na hinanyugon niya to siya. Muyan niya na permi kita na magantabay to abide with Him. Kasabay pa ini kang tema, kanakaaging Domingo na kung saan pinagpapagirumdum kita na si Jesucristo iyo ang ubas, iyo ang kahoy, tapos kita ang mga sanga. Asin, sabi niya digdi sa ngunya na nadagog niya to, magdanay kamo sa pagkamuot ko, siring ako nagdadanay sa pagkamuot ka nama. Asin ining pagkamuot kan Ama, iyo nagpapahiling sa tuya, o nagpapahiling sa tuya, na ang pinakapundasyon, kung ano ang pinakapundasyon, pinaka-basis kan sa tuyang buhay, asin man kung ano ang basis kan sa tuyang sadiring kapasidad na mamuot. Anmuya ni Jesucristo, iyo ining sa tuyang mga temperaments, an sa tuyang mga sirkumstansya sa buhay, an sa tuyang mga katalingkasan, an sa tuyang mga abilidad. Asin syempre, by extension of course, pati naman an sa tuyang mga limitasyon, gusto niya gabos na iyan, idulot niya to sa iya. So, abiding in this love means keeping alive throughout our life the eager heart na typical sa tuya na pagkita namumuot. Digdi sa dala na ini kan buhay, we can sense that our heart yearns to expand the love that we have received, to expand that love that we are to give. Kaya nga ni baga kung mahihiling niya to sa mga marhay na bagay sa kinaban, sa natura, sa satuyang mga amigo, sa kagayunan kung ano ang totoo, asin sa kadakol pa. Ining mga kamautan kan sa tuyang puso, na sa tuyang namamatian sa mga momento na ito, actually points to something greater. Because when we come to realize, or what we realize is that they are not enough to satisfy our hearts. Sabi nga di ba kay ni San Agustin, our hearts are restless until it rests in God. So day man na problema na mag-enjoy kita kan mga kagayunan kan buhay, but
all of them points to the deepest yearning kan sa tuyang mga puso na warang iba kundi ang sa tuyang mahal na Diyos. Ta pinagkaag niya, yan na yearning na iyan, na warang created reality ang makakapag-satisfy kundi ang Diyos na asin ang Diyos noon na buhay. Magayon so sinabi kan sarong santo si Saint Jose Maria Escriva, freedom renews love. To be renewed in that way is to be always young, generous, capable of high ideals, and great sacrifices. Kaya kung mamali siya nindo, typical ini sa tuyang experience nin pagpangadji. Pag kita nakaluhod dyan sa mga luhudan, sampangan kang altar o kaya sa harong na nagpapangadji kita, ang mahal na Diyos nag-i-infuse sa tuya nin buhay. Ako personally, I feel young when praying. So garibaga, may sinasabi ang mahal na Diyos na iyo ini ang gibuhon mo sa imong buhay o kaya sa aga pag nagpapangadji akong banggi. And when I wake up, narurumduman ko ito and garibaga igwang energy na magibo kay itong ipinagbubuot kang mahal na Diyos. So, prayer renews us because the love of God that has been manifested sa tuya renews our energy, renews our own capacity to love. Ining ehemplo na ini, makukuan niya to duman sa enot na pagbasa. Duman sa enot na pagbasa, pagpapadagos man ito, kang pinaka-enot na konsilyar, ng pagtiripon kan mga lideres, kan sa tuyang simbahan, duman pinag-uurunan ninda, kung dapat ngaya baya patawan nin mas seryoso na pag-practice kan sa tuyang pagtubod, itong mga bako Hudiyo. But sabihon, bako sida mga Israelita. Kay puhan daw baya ngaya na pasunodon sinda, kan mga ipinagbubuot, kan mga Fariseo, kan mga eskriba, digdi sa satuya na relihiyon. No? Understandably, ining kadaklan sa mga parasunod ni Kristo, mga Hudiyo. Pero ngunyan, yao na sa realidad na sumbaski subako mga Hudiyo, gusto na maging Kristiyano. Kaya ang hapot ninda, kay puwan tabaya ngaya sinda na pasunodon, kay ning mga pinagigibon niya to o daina. Well, binalikan kan mga disipulos, kan mga apostoles, ang importante ngayong katukduan ni Jesucristo, warang iba, kundi ang mamot sa Diyos, asin mamot sa kapwa. The rest is just yaon sa periphery. Magayon ining pagpapagirumdum sa tuya na balikan ang sa tuyang buhay, tabaka dakulta ng pinagkakaag na non-essentials. Baka kadakol na kitang pinagkakaag sa tuyang buhay na dainaman no kay puhan digdis sa tuyang pagsunod sa tuyang kagurangnan na si Jesucristo. So we pray no, with this same generosity na pinagpahiling kan mga disipulos as in mga apostoles, the same capacity, hagadon niya to ito, the same capacity to love, siring sa namuot sa tuya an sa tuyang kagurangnan. And in that case, we will be living our faith. Isa sa buhay niya to ang sa tuyang pagtubod, nin may katutuuhan, nin may pagkamot, asin man may tunay na pagranga sa tuyang kapwa. Amen. Dai kaming idodolon, kundi sa mong pagkamuon, ang bilog niya mong buhay, katalingkasan. Ako aman kaburan,
Magpamibigaw mga tugang, tanganingan sako asinan sa idong atang, maako malugod, kan Diyos samang makakamhan. Ako on man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kumawan na sin kamurawayan kan sa iya ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, hilingan mga atang, na samong dinudulot sa imo sa pagrumdom kay San Atanasio, asinan pagsaksi sa imong katotohan magdara sa kaligtasan, kan mga nagpapahayag din liputok na pagtubod, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhana daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Huli ta sa kapestahan ni San Atanasio, pinapugmamong gayoan sa imong simbahan, na pinapakusog ka na panalmingan nin maki Diyos na pagkabuhay, inuhulitan kan tataramo na inaharubay, asin inaantabayan kan sayang pakiulay na uyon sa imo. Kaya kaiba kan kadakol-dakol na angeles sa sin santos, nag-aawit kami kan sa imo, kan himno nin kumawan, ding tapos na nagsasabi, Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin dagat, panukan sa imong kamurawayan. Hosana, hosana sa kaitaasan. Hosana, hosana sa kaitaasan. Palayanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, hosana sa kaitaasan. Hosana, hosana sa kaitaasan. Hosana, hosana sa kaitaasan. kagurangnan ni ganagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin tinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamo gabos asin magagan kay ni, tainian sa kuyang hawak day dudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na sabi, magako kamo gabos asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagalan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagod na ikabadato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tirapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-arang na kami nagpapakinabang
kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Stiring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami tanganing kaiba di Santa Maria, Birhen na nakang Diyos, kaiba ni San Jose, an sa iyong mabinion esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaituba na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na dayeng kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasarukan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, na ngahas kitang magsabi, amanyamo dayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga ning siring sa langit. An sa mong kakanon sa aral daw, itaom mo sa muya mo niyan. Asin patawadon mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamuan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulitas sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itirataw ko sa indo, hare paghilingan sa mong mga kasalan, kuden pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siyang patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita kan tanda niin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Cordero ka, Diyos, na nagpapara, kan mga kasalan kan kaheraki kami. Cordero ka, Diyos, na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami. Cordero kan Diyos, na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Tawi kami ning katuninongan. Mga tugang uyan, Cordero kan Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Cordero. Kagurangnan, bako akong maliligo na ikamagdagot sa kuyang harong, alagan magtaram ka sana sinan sa kong kalag, maoomay. Kristo sa
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa kong tataramon, ulay ni Diyos na kagurang na, ang katauhan makakaona, paggamot iyon kailan. Siya Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you love God so much when you live upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need the spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, warasan sa mo, na mimibi kami ng tunay na pagka-Diyos kan bugtong mong aki, na pusog ming pinapahayag kay iba ni San Atanasio, danay na magbuhay asin magpakusog sa mo, huli kay ining sakramento, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Mato ko po sa nagkapirang paisi. Magkakaiga po nin second collection para po ini sa pagbandinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaking Huwebes nag-abot sa 16,977 pesos and 65 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, iyo po ang 2,618 pesos and 5 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 4,155 pesos and 40 centavos. Sa Mayo 3 sa Good 11,
Magkakigapo nin misa nobenaryo para sa Our Mother of China sa oras na alas 6:30 pagkaaga. Sa mga maawat po maging nobena mga sponsors, magpalista na lang po sa opisina. Asin iniimbiteran man po ang kabos na magdalang kanhuruan a Bicol musical base sa obra ni Mr. Abdon Baldi Jr., ang istorya kan 8 milagro ni Nuestra Señora de Salvacion. Ini po gigibuon sa Ibalong Centrum for Recreation, Legazpi City sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Ang tickets po available sa satuyang parokya. Sa Mayo 6 sagud 8, alaw ni Lunes sagud Miyerkules, magkakaga po ng Triduo Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sa sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong giromdomon. Maawat man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging semana. Mga anonymous, tulong 1,000, tulong 500, 400, duwang 300, 200, Jackie Abengosa 900, Lisa Anyon and family 300 pesos. Diyos mabalos po. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan ka mukhang Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. O San Judas Tadeo, minsan tunay ni Jesus, sa samong katikapuhan, si mo man nahipnoan, dungawas sa mong kamugtakan, kulunga sa mong kailangan. O San Judas Tadeo, kami kaerakiman. O San Judas Tadeo, kami kaerakiman. Sa bagyo kami nagup, lalong nagrarom ang lanit, kan buhay abaan sakit, sa dagang panumpait, dakol na simong tinabangan, kulikan simong kapangyarihan. O San Judas Tadeo, kami kaerakiman. O San